Buenas tardes, gente. Nos encontramos acá en el curso de soldadura y herrería, nuevamente en Munro. Bueno, para todos aquellos que están preguntando de dónde queda la escuela, queda en la técnica número 2, en la calle Sargento Cabral 2772. En este caso estamos haciendo una mesa de trabajo. Está haciendo acá el compañero Eduardo. Fíjense las dimensiones de la mesa. Ahora en este caso está punteando. Así que a medida que vaya haciendo la mesa, le voy mostrando cómo va el proceso.